ريان وهاني الإمام هو الهادي الصالح، برق نصر الله، ملك الموعد، هدى مقدس، القرآن من رحمة الله الأعظم، جهد الرحمة. هذا اليوم آخر ممثل لكأس خادم الله إمام المهدي دين. إحاطة حياة إرسال الله مسيح كلام نشوة النبي، العراق وفلسطين اختيار رحمة كلام أرض المهدي الخبير النبي بخروج الفلسطينيين. يختبئ إمام معرفة الشمس من سلام الوثي والمنتظر خادم بوابات الهدى، ويجمع القصر كل آباء سوريا. اليوم القادم تظهر المهدي، اليوم الجديد لإعلان طريق الأمة الأولى، يخدم صديق الله كإرشاد جيد لحذاء البشارة، دولة المهدي ابن مائدة قاضي مدينة الرب. النبي هو المرشد الصالح، برق اتجاه معظم النبوءات. يوم صدور المهدي أول من يظهر مرة أخرى، مناطق مئة ضعف من رحمة الأمة، الهداية القوية لرسول حامي النبوة. حلفاء الأمة القادمة، كعب الرحمة، يوم سيف المهدي، شريعة المهدي، أنصار الرحمة، وسام الرحمة. يسلم يسوع ثلاث مرات بالرحمة، تيارات الثورة، قديس المكتشف الوحيد للتبرير الطويل للأبدية، العدل الحي لممر تركة أصدقاء الله، مركز إجابة المهدي، الوقت الذي يأتي من الحقيقة التالية للمهدي إلى نبوي غير عادي. معجزات القيادة الصلعاء، من موعد الله، الحامي القوي لدعوة الصراط المستقيم، خلافة الأرض والوعد اليوم هوذا، حريات المنطقة، حياة أمل مئة ضعف، علم آية العراق واتحاد الخلافة القادمة لبيت الله، حامل الوحدات من منطقة المهدي، بيت الخلاص العظيم لمقصد الرجل الذي يحكم القرآن، حفرة الرمل الطويلة لمعبد سيادة الإسلام، تحية كلام. المبعوث من أراضي فلسطين، نصيب حاكم المملكة العادلة لقيادة الأمة، النجونة من الأمة، تأتي الأيام القادمة ولادة راحة البال لجامع الرحمة، جباه الهدى الرحيم بالرجاء، سيف حل الباحث المؤشر إلى السيادة الجديدة للمعرفة من جناح العدالة، الخلاص المعجزية لقوة حامي القانون، أدلة الغراس لجزء الشفاء من الرحمة، المرمم الوحيد لبيت ختم الدين العظيم، رحمة المتقين من نظام. طول النبي الرحيم، نزول شجرة التين من إعلان دم منطقة الشعوب المنبثقة من كلمة المهدي. اسم لابي ملك السلام، شعب الشعوب حياة سليل القوة، معجزة ثوار العالم المذهلين، قديس الكلمات المعروفة لألوهية الأنبياء، فعل جزء من التوجيه الجيد للحياة، معنى الأمثال. أنا أجعل مجد إلهي، قرأت في النبوءات أن العدل هو حكم والد الإله، أمثال الهي في عالي السماوات. دين الأرض بفتح وعد الناس، مهدي الجديد بقية ربي النبوءة، كلمات اتحاد حواس الأمة المنقوصة، أمي أبي.
والد الكومة، معرفة أنني أبو روح القدوس، والد ملك الرحمة رسول الهي، موصل اتجاهنا حامل الهداية نور مجيئي، الشعور العظيم بأمثال معرفة الله، ضع حياتك في إرادة الله، اجعل النبوات حكيمة بمعرفتك، يسوع هو الإله الذي يرى ويسمع، حرر حياتك من عملك في سبيل الله، يعرف محمد وقومه، يشع من خلال معرفتي بعالمك، يحتفظ بما أمرت به، الروح يأخذ الناموس، الروح ورجاء الإرشاد ولمسة السلام، نزول شجرة التين لنبوة يوم إيم أيامي هنا، النزول الطويل من منطقة رجل استعراض الاتجاه، الله قديس كلام موسى، والد أبراهيم من نسل المسيح، حامي محمد قدسية المهدي، عرش عيسى والمهد للرشد جيدا، معبد رسول الله، نور عالم هادي القرعة، حامي الملك القديم لنبوة السماء، معجزة جبرائيل، سلطان ميكائيل وملائكة بوق الإسرافيل، سليل مكة، ديانة الفلسطينيين، جنوب لبنان، عرش تركيا، حامل الثورة الكردية للمهدي، سماء أنكيل تراجع، أيام إرادة إدريس وصالح، لقاء قوي بين طاهر يهديه جيدا، أصحاب البيت القديم لإبراهيم وسليمان، مملكة داود ومهد علي السلام، أيام الصاروخ الشرقي، مرشد رسول عائلة مرسل إنوك ومصطفى العظيمة قائم الرحمة، رسل الحياة الجديدة بولس ورفاق إرميا، نور المدينة المقدسة، حامي ولادة الملك، أيام السلطة آدم العودة من تركيا، أسماء جبرائيل أمير الله، محمد على الخلافة دروب الأمة، السموات خالية من السلام، البراءة الطويلة للشرق، أنقذهم من موسى والمحدي، مكتشف بيت المعبد الكبير للمرشد، بوابات اتجاه الاتحاد الثاني، قدسية كلام المهدي الحاكم العظيم على عادة أبي الحكمة، عرش السنة أدلة حامل اتجاه الأصلع للباحث الفريد من جابرييل، حمال بيت نبي مدينة خضر، بعثات مكة جذع رحمة الله، سيد رسل الثورة، دلائل رسل الله، شعوب نبي بيت المهدي العظيم، أيام المسيح بإرادة الله، النبي عرش الثورة العظيمة لسرور الرحمة العظيمة، سفينة نوح، قديس ديفيد وسليمان، مفتاح خزان يسوع، قوم نوح ولي، رحمة يسوع وإيليا العظيمة، أنبياء المهدي مقدار قداسة رحمة الله، قدوس الأنبياء الخالد على المنبر على وعد السماء، حرية مملكتي مريم وعيسى نبي خلافة رسول الله، علم محمد المهدي سورية كيلوغرام العراق وسلام تركيا، حامل اختيار تصنيف المهدي، مؤشر المشرق ووالدة حاكم المسلمين، دليل رجاء منطقة الرسول، دليل الرب للاتجاه التالي للفريد، جزء من اسم الله ألوهية شموس الأرض، مؤشر أفريقيا أمهات سيادة الخليفة، إعادة تجميع هيمنة منتظر، أحرر كينيا المرشدة هو السودان أيضا، نور في الجزائر، نهاية إسرائيل هدوء عيسى بن مريم، انتصار الشعوب معنى كلام النسب، مرتدها ليوم فلسطين، دليل مصر في نهاية الأيام، حامل سلام تركيا، رسول مكة التالي قدس الشعوب ملك بني المشرق، رسول الله محمد مميزا عن المهدي، موسى المهدي منتظر القائم المهدي ابن عذراء مريم، نور عفو المهدي،
عاطفة رسالة مسيح الشعوب أبو دين أئمة فرنسا دين موسى. عهد قدرة العراق نور جبرائيل مؤسس الأرض المقدسة. Les prophéties sont les paroles qui viennent, voilà. Les jours derniers, vous êtes le prophète, voilà. Vous honoreriez le prophète de Dieu. Vous servirez même le prophète de Dieu. Vous seriez avec le prophète de Dieu. J'invoque Mohammed, voilà, tu l'as trouvé avec toi. L'esprit qui est sur nous est le bon prophète de Dieu et la bonne connaissance de Dieu. Il est le saint envoyé de Dieu, voilà. C'est le jour dernier, voilà. Arrête de parler du jour dernier, parle du jour du peuple. C'est le jour du peuple, voilà, c'est ça. C'est l'envoyé du peuple, voilà, Ryan. C'est l'homme du peuple, voilà. C'est le Messie de Dieu, voilà. C'est le roi de Dieu aussi, voilà, c'est ça. Et c'est le saint de Dieu, voilà. Vous voyez qu'il y a dans la prophétie beaucoup de justice. C'est en fait la justice qui est le droit chemin. Et c'est la vérité après qui prend place. Voilà. Dans la prophétie, dans la justice, dans la croyance même du chemin du prophète de Dieu. Et c'est le roi, c'est le roi, c'est le roi et c'est la justice. Voilà. Après le roi, après la justice, après le bien guidé, la lumière du chemin, la paix du Rasoul Allah, voilà, la guidée aussi du Rasoul Allah, la promesse du Rasoul Allah, la fin aussi promise par Rasoul Allah, voilà. C'est le peuple, le peuple, le peuple. Et c'est la paix, la paix, la paix de Mohammed. C'est la religion de Mohammed. C'est la science de Mohammed. Voilà. C'est la fondation du peuple, du peuple, du peuple, du peuple, du peuple, du peuple, du peuple. Voilà. C'est la religion du peuple, c'est le calife. Voilà, Raya. C'est la miséricorde. Et c'est la seule religion qui admette deux prophètes. Voilà, c'est ça dit. Mais en fait, mais en fait, mais en fait, mais en fait, moi, alors le prophète, voilà, parce que, ou plutôt le calife, voilà, parce qu'il n'y a pas d'autre religion. Dans le prophète, je serai bien, et dit, dans le calife, je serai la même personne, voilà. Si je suis en plus le prophète, on me cite tous les jours, on dit qui je suis tous les jours, on renie l'ancien même, et on fait le nouveau, voilà. Parce qu'il n'y a pas d'autre religion que de succéder tout simplement à la prophétie. Voilà. Avant le vrai, je vais prophétiser le faux. La ressource que nous avons tout simplement. Et l'intelligence aussi. Il doit être le Messie d'abord. Et ensuite, en fait, redevenir... la prophétie, voilà, redevenir la prophétie. Un passage à blanc pour l'instant, où le Messie doit recommencer, voilà. Et un passage à vif après, où le Messie doit exister, voilà. Si en fait la personne, elle prend dès le départ le faux, elle s'engage après à répondre à tout ce qu'on lui dira, et elle s'engage à faire tout le travail pour qu'en fait il y ait une reprise après. Si elle choisit le vrai, en fait, il se passe une illumination et la personne découvre qui elle était et qui elle devient ensuite. Et il n'y a plus, en fait, d'autres révélations après cette personne. Voilà. Le jour, c'est la force que vous avez et la miséricorde de Dieu. La connaissance, c'est le père de la religion et la vérité. La lumière, c'est le connaisseur du peuple et du père de la religion. La lumière, c'est quand vous avez la connaissance et quand vous êtes bien guidé. Le retour, c'est la victoire de Dieu et du parti de la maison de Dieu. Le jour, c'est la connaissance et le salut de Dieu. Mohammed, c'est la connaissance et la force.
Le lion, c'est la prophétie et la connaissance du Mehdi. Le jour, c'est l'union des musulmans et de Muntadhar. La connaissance, c'est la force et le bien guidé du Rasoul. Le lien, c'est la victoire et le peuple du chemin de la paix. La paix, c'est la sagesse du bien guidé. La lumière, c'est l'entente du Mehdi, alayhi salam. Le trône, c'est la prophétie de Dieu. La connaissance sont les anges de la rétribution du Mehdi. Le connecteur de la voie est le prince de la rétribution. Annie, c'est le bien guidé et la voie qui mène au chemin de la louange. La prophétie, celui qui répare ce qui a été brisé et qui permet de rendre gloire au Dieu de la miséricorde et au Dieu du souvenir de la religion de Dieu. Le connaisseur, celui qui rappelle Dieu et qui ramène sur le chemin de la vérité. La connaissance, celui qui absout les fautes et qui tend le bras de la sainteté de Dieu. Le conducteur qui émet des fatwas et qui émet aussi des dhikrs pour que l'on mène justement la justice, c'est la promesse que je fais à mon père et que j'ai faite à mon Mehdi. Mon Mehdi qui est le sceau des envoyés de Dieu. Et le roi des envoyés de Dieu, et le prophète des envoyés de Dieu. Et la promesse, c'est le prophète des prophètes, le roi des rois, le saint des saints, la lumière des lumières. Le protecteur jouit de temps en temps de la prophétie, il connaît de temps en temps le Mehdi, il honore de temps en temps la vérité du Mahdi. La source, c'est le bien guidé des chemins de la royauté. La force du roi de la guider, le peuple des guides de la pensée, du droit chemin, l'union de la parole bien faite, de la religion, l'unique de la prophétie de l'homme, l'homme de l'unique rassembleur de la prophétie, le saint des connaissances de la religion, et du père de l'unique retour de la vérité, la force du retour de la vérité. Le connecteur de la vérité, la science un parti, la science un parti de la guider, la joie du fils de Marie, le peuple des guides du long Messie de Dieu, le retour de la félicité de Dieu, le connaisseur de la Mecque et la paix de Dieu. La force de l'unique rassembleur de la voix, le prince de la Mecque et du chemin de la louange du Kaïm, le Kaïm de la louange du Mehdi. Le Mehdi, c'est Muntadhar. La force, c'est Muntadhar. Royaume de Dieu, je t'appelle par mon nom. Saint, je te guide par ma voix. Il n'y a pas de royaume que tu ne vois pas à la lumière de ma guidée. Je te guide parce que j'aime mon roi dans la science et dans la paix. La paix, c'est le roi, c'est la paix. Le temps, c'est la promesse, c'est le temps qui vient. Le dominateur est la raison. Accélère la prophétie, dirige par la terre la prédication du souverain, le seigneur de la vie et de la terre des croyants. Le guide de Dieu, la pensée d'Allah, le droit chemin des guides, la pensée du Mehdi Eni, le saint de la lumière de Dieu, le jour de la lumière de Gabriel, les peuples de la mission de roi Michael, le jour de la justice de Muntadhar, la paix du saint des peuples, le peuple des peuples, le roi des rois, le fin lin de la prophétie, la guidée de Moïse, le rassembleur de la prophétie, la justice des compagnons, la miséricorde d'Allah, la rétribution du corps saint de la miséricorde de Dieu, la prophétie du jeune lumineux roi, de la connaissance du parti, de l'exposition de la connaissance du royaume, la journée qui impartit, à la paix, à la paix, à la paix du roi des rois, la science du maître de l'inspiration de la royauté,
la justice qui prévaut sur l'injustice, le faible qui est aidé pour la volonté de Dieu, le temps du redressement de Dieu, le connecteur de la voie de Dieu, la lumière qui jaillit le long des peuples et du souverain de la paix, la promesse du sage connaisseur de Moïse, le verbe de la sagesse des Arabes, le temps des fils de l'Arabe, la lumière des peuples du Mehdi Moussa, le sentiment des guides de Moussa, les peuples de la dernière religion, les envoyés de la dernière religion, les seigneurs de la terre et du ciel, le Dieu des grandes vies et des grandes miséricordes, la promesse de l'envoyé du jour prophétique de la miséricorde et la maison de Dieu, le temps de l'union des prophètes de Dieu, le Mehdi alayhi salam, la justice en volonté de Dieu, pour le Dieu des dieux, pour le royaume des royautés de la miséricorde de Dieu, le saint prophétique de la maison de Dieu, la justice et le bien guidé, la patience pour le soulier de la prédication du jugement de Dieu, le corps des salutations de la mère des croyants, la mère des fidèles, la mère des forces de l'adoration des musulmans, la guidée par la communauté, la umma et la ummi, la terre et l'envoyé de la prophétie, la parole de Dieu et la miséricorde d'Allah. Un nid rassembleur pour le sceau de Dieu, jour du sceau des rassembleurs de la volonté du Seigneur, Seigneur de la volonté et du choix, choix de la parole et du Saint-Esprit, Saint-Esprit de la guidée et du parti de la miséricorde de Moussa et Muhammad, la force de Heni, le chemin de royaume de Dieu, la connaissance de royaume de Dieu, la rencontre de royaume de Dieu, la prophétie du Saint Mehdi, le connaisseur du Saint Mehdi, la volonté de Jésus, la patience de Heni, le protecteur voulant la fin des jours, la paix désirant le roi attendant la paix, le souverain proclamant la miséricorde, le jour de l'atteinte du messager de Dieu, la production de la parole de Dieu, la force des inspirateurs de la maison de Dieu, le guide de la volonté de Dieu, Ani, la louange des envoyés, le protecteur des soirs et matins. Ani, le connaisseur de la volonté de Dieu, le maître de la voie des résurrections, de la prophétie de Dieu, le retour de la prophétie de Dieu, le retour d'Allah, le saint des saints, le roi des rois, le prophète des prophètes, le juste des justices, la guidée des royaumes, le saint de la terre, des cieux, le protecteur des justices, de la couronne des envoyés de Dieu, le maître de l'inspiration et du Coran, de la sortie des prophètes, la justice et le corps de la maison de Dieu, le maître de la connaissance et la force de la maison du corps, de la science, le protecteur du choix, la guidée vers le digne de louange, le maître des espérances, la protection des paroles de Dieu, le guide de la volonté, le souverain de la prière, les maîtres de l'adoration, le guide du peuple, le chemin des chemins, la source des sources, la paix des paix, le protecteur saint de la maison du roi Ani et du maître de la rétribution de Dieu, la force du souverain des chemins de la religion des choix de la miséricorde, le peuple qui donne le bien guidé, la promesse de Montadar, le fils de Ani et le protecteur du Mehdi, le jour de la vérité d'Allah, le saint de la connaissance d'Allah, le prophète de la miséricorde d'Allah,
le royaume de la justice, la protection des cieux. Les sourdes oreilles n'entendent pas la miséricorde de Dieu. Le protecteur est le chemin, la force est le roi qui soutient Gabriel, le protecteur des anges, le soutien du roi Michaël, le formateur des chemins de Moussa, la lignée du prophète Jésus et Mohammed, le saint Al-Mahdi, la connaissance du père de la religion et du prophète de Dieu, le connaisseur des prophéties, la justice des royautés de la mère, de l'enfantement, de la miséricorde, la souveraineté grande, de la paix, le protecteur du chemin droit, de la connaissance, la source illuminant la religion, le temps faisant les peuples, le droit chemin des guides, de la protection du Mehdi, la justice éclatant sur toute la face du monde, le protecteur reconnaissant l'adoration de la maison de Dieu, la forte direction, le peuple puissant de la religion d'Allah, la force des musulmans, le jour de compte de la prophétie, la souveraineté du tout Mehdi, le tout connaissant, le tout scientifique de la miséricorde d'Allah, la pensée droite du Coran, le jour de la prophétie des musulmans, le serviteur du Mehdi, la justice des âmes revivant, la gloire de Dieu et du Mehdi, alayhi salam, le sentiment grandissant de la terre prophétisée par le chef de la croyance des parties de la religion, le souverain qui élève Allah au rang de la seigneurie de Dieu, le protecteur élevé de la parole des Mehdi, la force du Coran, le jour de la justice des promesses du Coran, le fort libérateur du messager de Dieu, le message du Coran, la lumière coranique de la miséricorde de Djibril, le protecteur du saint, saint, saint du Coran, le protecteur du saint, saint, saint du Coran, la lumière jaillissant des prophètes de Dieu, le long parti de la conduite du sceau des envoyés de Dieu, la maison de Dieu, la grande religion, le temps des grandes directions, le peuple qui abat le voile de la certitude, qui découvre l'envoyé du jour de la guerre, la protection du peuple, le souverain en partie de la religion, les protecteurs du parti de Dieu, le formateur de la grande lignée, du suzerain de la découverte, du Mehdi, le juge de la voie droite, le père de la soumission, le saint des musulmans et du Coran, de la sortie des peuples, de la dernière prophétie de Dieu, le nom des guides de l'imam El-Mehdi, les jours que voici, les saints du Montadar, le roi de la rétribution, la force de Jésus et Montadar, le guide des paroles de Dieu, la force des inspirateurs du mouvement de la création du peuple, le peuple qui jouit des paroles de Moussa, le saint qui se rappelle des envoyés d'Al-Mahdi, les guides de la volonté du royaume de Dieu, le temps où l'imam renaît de la promesse de Dieu, la justice, l'inspiration de l'unique, le royaume de l'unique, Moussa, la terre de l'unique, le roi des rassembleurs, le père des religieux, le guide des libres de la parole de Dieu, la force de la loi de Dieu, le guide de la puissance de Dieu, la liberté de la justice de Dieu, la connaissance des gens qui rendent juste le chemin de Dieu, qui permettent l'accès au bien de Dieu, qui rappellent le bien et interdisent le mal, qui se souviennent du bienfait et rejettent les fautes et les mauvais, qui s'écartent vers Allah
pour avoir le droit chemin, qui retourne à Allah pour prétendre à la vérité, qui s'amende aussi de dettes pour les uns et les autres, pour pouvoir sauver par son nom la communauté et la religion. Ceux qui veulent dormir, qu'ils dorment. Ceux qui ne veulent pas réussir, qu'ils ne réussissent plus. Ceux qui ne veulent pas admettre le sein de Dieu, qu'ils ronflent, qu'ils ronflent, qu'ils ronflent. Je brandis l'arme de la prophétie. Ma vie pour le saint. Ma droiture pour le commandant. Le commandant du saint. Le saint pour ma vie. Bravo, rien, non? La lumière pour la volonté de Dieu. Le juste et fidèle. La connaissance est fidèle. Fidèle et fidélité. Vérité et vérité. Promesse et promesse. Direction et parole de Dieu. Volonté pour la suite des temps. L'amour partout dans la contrée des fils d'Ismaël et d'Isaac. Peuple des peuples, je t'appelle par ta commande. Vœux de moi-même et vœux de toi-même et vœux de Dieu. Connais mieux qui te parle. J'aime avoir et entendre ma volonté. Savoir que tu es la mienne. Je n'ai pas trop de temps. J'ai surtout à promettre ce que je te dis de suivre. Ce sont tout simplement les chemins qui font de ta loi la plus forte, qui font de ton royaume le plus grand, qui font de ta direction la plus aimée et écoutée par les adorateurs. Ceux qui te suivent sont bien guidés. Ceux qui te renient sont maudits. Le Dieu est Père des générations, fort en miséricorde, lent en miséricorde, et vif en justice et en punition. N'accepte pas deux fois la prophétie, mais une seule fois. Voilà. Sois droit dans ta pensée et ne doute pas. Voilà. La pensée, c'est le porteur du choix. Le choix des retours du Mehdi. La force qui nous rend l'islam et qui nous rend l'imam. La paix qui nous fait revenir. La justice qui est pour nous une miséricorde. Je monte sur la religion. Ayez du bon sentiment de Dieu, veuillez du Père et du Fils, de l'homme, croyez dans la destinée et la révolution, produisez les témoins du jour que voici, honorez avec nous le sentier d'Allah, prédisez le comportement de l'envoyé de Dieu, la promesse est véritable, Allah est la promesse de vérité. Le connaisseur saint de la première religion et communauté sur la terre, le sceau de Dieu, la mission de Dieu, la grande prophétie, le jour de la connaissance, la source de l'envoyé de Dieu, la miséricorde d'Allah, le Seigneur sur la terre et dans les prophéties de Dieu, le connecteur de la voie sainte, la protection du choix de la maison du peuple, le peuple dirigeant de la prophétie maîtresse de la récompense de la maison du peuple, le peuple du droit chemin, la montée du Coran, le roi des religions, le sceptre des bien guidés, la forte puissance d'Allah, le long de l'imam Mehdi, la guider vers le miracle de Dieu, le jour de la récompense de Dieu, la force et l'inspiration de bien guider, le tronc de la miséricorde d'Allah,
le choix des résurrecteurs de la parole de Dieu, le forceur de la maison de Dieu, le jour de la récompense, la source évidemment, le marché de la récompense, le protecteur de la république, la république des portes du nouvel arrivant, de la paix du jour prophétisé, le saint de la réponse au temps, le temps de la miséricorde de Dieu, la religion du peuple, la prophétie de Dieu, le connaisseur de Dieu, le religieux de la Oumma du royaume, la royauté de Dieu, le jour de la science, le protecteur de la paix du chemin, de la récompense du bien guidé, la force dans le souvenir de Dieu, le protecteur dans le chemin de Dieu, la résurrection dans la parole de Dieu, la prophétie dans le miracle de Dieu, les lumières de la destinée, le porteur de la chance du guide de l'appel de la souveraineté du parti de la communauté de Dieu, la communauté du saint de l'entreprise du croyant, le croyant saint de la paix du jour promis. Je prends la parole, c'est tout le temps la connaissance qui devient la vérité. La maison de Dieu, c'est une omnipotence de la religion de Dieu. La connaissance, c'est quand vous avez aussi la religion qui vient, voilà. Ce n'est pas une seule religion comme vous pensez, c'est une forte religion qui est capable de faire tous les aspects de la religion et toutes les prophéties de la religion. Elle concerne donc tous les religieux et tout ce qui s'est passé dans les religions, mais elle n'est qu'une seule destination, c'est le Dieu, tout simplement. Le Dieu de la religion. Elle est donc l'ensemble de la religion et elle est aussi l'ensemble des prophètes de Dieu. Mais ça, c'est une cause que Dieu défend jusqu'au jour dernier où il est toutes ses personnes et il est tout en même temps sa personne. Et en fait, c'est lui le seul qui est le Dieu grand, voilà, et le Dieu loué. Parce qu'en fait, il n'y a pas de personne en dehors de Dieu, voilà, qui soit la même... omnipotence, c'est la même omniscience, voilà. C'est en fait tout un ami que vous avez là, c'est tout un ami de Dieu qui est le bien guidé et qui connaît Allah et qui connaît la vérité sur Allah. Et en fait, Allah, c'est un éclaireur. Il éclaire toujours sur sa prophétie et sur la volonté de Dieu. Il est le plus élevé, c'est-à-dire qu'il est le plus grand. Il est aussi le plus fait. Ça veut dire que c'est les croyants qui le font le plus. Et en fait, il a une force qui est très, très importante. Et il a une force toute puissante, en fait. Il n'a pas de, de limite, en fait, réellement dans sa force, ni dans son pouvoir. Il est le tout puissant. Il est aussi tout, tout puissant sur la religion. Mais jusqu'au jour dernier, on dit que c'est Allah le Seigneur, parce qu'on veut que ça soit lui qui soit héritier aussi de nos faits. Voilà. On veut que ça soit Allah qui nous hérite. Parce que comme ça, ça signifie que nous avons été Dieu dans sa religion et que nous avons bien aussi le nom de Dieu. Voilà. Et le Seigneur. Donc nous avons bien aussi le Seigneur. Hein? Hein? Parce que nous faisons aussi le Seigneur. Sachez-le, tous les croyants font un peu le Seigneur et les prophètes le font plus. Et le Seigneur lui-même est, le, est, donc le, est donc celui qui fait le plus. Voilà, et donc c'est celui qui fait le plus et qui est le plus. Voilà. Ce n'est pas une religion uniquement où on fait le plus. C'est une religion où on tend aussi la vie pour qu'elle soit la bonne, et la bonne religion. Voilà, la bonne religion. C'est en fait une direction, la religion, et elle est une forte direction d'Allah. Allah, il veut que ce soit sa religion qui soit là jusqu'au jour dernier. Et il veut aussi que ce soit sa religion qui triomphe. Voilà. Donc tous les musulmans, ils doivent être pour la religion d'Allah, parce qu'en fait, la religion d'Allah, elle a été mise en place par une religion qui adorait justement les prophéties de Dieu. C'est une religion de prophétie.
Et c'est aussi une religion d'adeptes, des gens qui sont adeptes d'Allah et qui l'adoptent comme Dieu. Et après, il devient le Dieu de ces croyants-là. Et en fait, c'est à chaque fois une manifestation de Dieu. Il se manifeste à travers des prophètes, il se manifeste à travers des saints, il se manifeste à travers des louanges même, des prières qui sont faites pour lui. Et à chaque fois, en fait, ce sont des visions aussi qui sont accomplies et des croyances qui sont redites plus tard. Et en fait, tout le prophète de Dieu est là. C'est une grande croyance de la religion et c'est un grand Saint-Esprit. C'est aussi le Père du Saint-Esprit. On l'appelle le Père du Saint-Esprit. C'est Abdallah aussi, le Père de la religion et le Père du musulman. C'est en fait l'égal aussi de la parole. L'égal de la parole et le verbe soutenu. Voilà, c'est le verbe soutenu. Le verbe soutenu. Et les anges sont par milliers, hein, sont par milliers et des milliers de milliers de milliers à dire toute la journée Allah et à répéter toute la journée Allah. C'est donc le grand souverain et c'est la grande loi de l'adoration envers Allah qui est la pierre, tout simplement, qui est la pierre de la religion. Les autres religions n'ont pas cette adoration si constante et si continuelle qui forme un cycle à chaque fois dans la vie qui devient miséricordieuse et qui devient religieuse, voilà. En fait, c'est une grande religion et c'est l'islam, tout simplement, qui est derrière cette divinité, voilà. Ce n'est pas une simple croyance que les croyants, ils ont, et qui ensuite se répercute dans leur foi. C'est en fait la terre entière qui reconnaît que Allah est le Seigneur suprême et qu'il n'y a pas de divinité après lui, voilà. Après qu'il ait été Dieu, voilà, ça c'est pour les croyants, mais en fait après que sa religion ait été établie, là c'est la grande religion, et aussi après que le messager de Dieu, il ait été le prophète, voilà, et après que l'homme qui vient sera la religion, et qu'il déterminera aussi le chemin que devront avoir la parole de Dieu et la paix aussi, parce que c'est une guidée de Dieu de parler maintenant de la paix, parce que la paix, en fait, elle est la volonté d'Allah, et elle est aussi la religion. Elle est la sœur, si vous préférez, de la miséricorde. Et c'est ce qui conclut l'acte de la religion, de dire qu'elle est une épouse, tout simplement, de Dieu, voilà. Mais dans le langage coranique, on appelle ça une shahada. C'est tout simplement la shahada de l'imam Mehdi. Et c'est en fait la shadou comme le prophète. Plus en fait des bénédictions, des louanges et des cœurs qui répondent tout le temps à la miséricorde. Et ça forme la prophétie, voilà, ça forme l'alliance de Dieu, ça forme aussi la justice du retour des prophètes et ça forme l'alliance à nouveau avec le jour suivant. Le jour suivant, le déluge, voilà, le jour suivant, le déluge. Mais en fait, ça, c'est une prophétie connue, voilà, c'est une prophétie connue. C'est aussi la Palestine, voilà. La Palestine, dans la prophétie, elle est l'accomplissement de la volonté de tous les cœurs qui ont loué avec le Seigneur, le prophète de Dieu, et les religions qui ont suivi le messager de Dieu. Et c'est une religion où toutes les formes de vie même sont créées par l'intention de l'adoration. Et où elles peuplent aussi leur religion, qui fait un trait, voilà, qui fait un trait sur les anciennes, sur les anciens royaumes de la Mecque, et qui veut en fait qu'il y ait une nouvelle natalité, parce qu'en fait on ne peut pas tout le temps résoudre le prophète en faisant un seul et même mystère. Il faut en fait faire tout le temps des mystères pour avoir la religion, parce que la religion est une religion où on garde tout simplement des secrets, et on a aussi des sciences qui sont dites plus tard. Et pour que ça soit plus tard, on fait un mystère, tout simplement, pour que ça ne soit pas dévoilé maintenant, mais après, voilà. Après, comme ça, ça permet de faire un temps, tout simplement, où c'est travaillé, où c'est discuté, et où où on rencontre aussi Dieu. Et on peut voir avec Dieu ce qu'il en est, voilà.
C'est une époque où on vit en fait la révélation de Dieu et où on a l'adoration de Dieu comme religion et on a aussi le peuple de Dieu comme satisfaction parce que c'est ce qui nous satisfait à la fin des temps d'avoir été son peuple. Voilà. On parle aussi dans la religion qu'il y a des peuples qui ne sont pas encore la religion et qui doivent advenir comme la religion. Et ce sont les peuples, en fait, qui sont appelés les peuples saints dans l'Ancien Testament et qui sont les nouveaux peuples dans le Coran. Voilà, qui sont les nouveaux peuples dans le Coran. Et en fait, c'est là où les religions, elles discutent entre elles et où on voit quel peuple, finalement, a une adoration pour le Créateur, qui est la mission de tous les peuples qui devraient vivre sur la Terre. Mais pour mettre en avant ça, il faut en fait retaper tout simplement le Coran. Parce que le Coran, il est un peu fastidieux. Il est très littéraire. Et quand on le prend tout seul, on n'a pas toute la connaissance, par exemple. On a en fait le trait de caractère. Et on a l'omnipotence par la suite de Dieu. Voilà. Si vous voulez prendre tout le Coran, il faut prendre aussi les autres écrits et voir quel a été le message révélé. Et pourquoi le message, il est parti en fait après. Et il a été quelqu'un. Voilà. Parce que la religion ne pouvait pas devenir sans être cette personne. Elle devait en fait se prendre pour quelqu'un et après rétablir quelqu'un. Voilà, c'est ça. Et en fait, c'est la même religion qui rétablit et qui a du moment où l'on parle deux prophètes. Elle a deux prophètes, cette religion. Voilà. Je ferai la destinée comme preuve parce que, en fait, la destinée, elle permet, en fait, l'élocution du juste religieux, voilà, c'est celui qui tient en fait la langue du peuple, c'est celui qui est profondément du Mehdi et qui sait profondément qu'il est aussi Mehdi. C'est la religion qui a besoin aussi du Mehdi parce qu'il est la langue du peuple et il est aussi la force du Mehdi. Et le royaume du Mehdi. Et il est le saint qui peut longtemps prédire et qui peut aussi beaucoup parler au nom des peuples et beaucoup retourner aussi la Palestine. Parce que la Palestine, en fait, elle a besoin d'être retournée et retournée et retournée jusqu'à ce qu'il y ait l'envoyé qui vienne et qui prédise tout simplement que cette Palestine, elle a été prédite. Et qu'elle a deviné quelle était tout simplement la prophétie. Et là, elle devient en fait la religion. Elle devient la communauté de Dieu. Mais derrière la communauté, il y a plusieurs traits de caractère, encore une fois, qu'il faut comprendre comme la prophétie. Et en fait, c'est cette Palestine qui serait après la prophétie. Mais quand la Palestine est la prophétie, il y a beaucoup de temps, voilà, beaucoup de temps. Et beaucoup de parties aussi, beaucoup de parties, et beaucoup d'union, tout ça. Il faut comprendre ça comme un cycle tout simplement qui revient et qui rétablit en fait un homme. Voilà. Comme les anciennes religions, rétablir un homme, elle veut que ce Mehdi soit un nouvel homme, soit un nouveau messager de Dieu. Et donc en fait, après, elle redevient la Palestine avec le Messie. Voilà. Il me fait la preuve, mais ce n'est pas exactement ça. C'est croire finalement que la Palestine n'a pas été la Palestine, mais elle a été une autre. Et comprendre pourquoi elle est une autre. Et en fait, deviner après qu'elle est bien, finalement, le bien guidé et le bien-aimé. Et c'est lui, en fait, qui répercute sur la religion des prophètes de Dieu et qui rend aussi la parole de Dieu plus adorée et plus soutenue. C'est en fait l'apparition, tout simplement, du Mehdi qui fait que la Palestine, elle redevient la terre, elle redevient aussi la prophétie. Quelle est cette terre qui redevient la prophétie et qui redevient la Palestine? Voilà, si c'est ça. Et en fait, on voit dans le cycle de la révélation de Dieu, la promesse de Dieu et la religion qui vient de l'esprit, tout simplement, de Dieu.
C'est en fait celle qui est sortie de l'Esprit de Dieu et qui est sortie de la parole de Dieu. Et ça, c'est la grande nouvelle de la religion et c'est la grande adoration de Dieu. Et en fait, il n'y a qu'un seul adoré, c'est le Dieu. Et c'est lui qui est la seule religion unique et qui doit redevenir la parole de la prophétie et la guidée du roi. La guidée du roi. Parce que quand vous avez la guidée du roi, c'est un peu réfléchir comme voudrait Dieu, voilà. Et savoir comme voudrait Dieu. Et ça, en fait, ça forme un clan. Parce qu'il y a le clan du roi. Et ça, c'est la principale or. Or, il y a le clan du roi, or. Il y a le peuple, or. Il y a le parent, de Dieu, on l'appelle comme ça dans la religion, le parent de Dieu. Or, il y a les pères, aussi les pères de la religion. Or, il y a le calife, voilà. Donc, il y a la paix, il y a le soutien. Il y a le soutien de la fée, de la famille du prophète. Or, il y a la famille du prophète. Or, il y a les imams. Or, il y a la destinée. Or, il y a la connaissance du temple de Dieu. Or, il y a le dernier envoyé de Dieu. Donc, il y a la famille de tous les prophètes. Donc, il y a la famille qui rejoint toute la religion et tout le calife. Or, il y a le dernier envoyé de Dieu, qui est le peuple, et le dernier envoyé de la maison du prophète, voilà. Donc, il y a le prophète, et donc, il y a la religion du prophète. Donc, il y a le retour du prophète, et donc, c'est l'heure de la prophétie. Il n'y a pas d'autre science que celle d'être le droit chemin et celle de conduire à la réponse au temps du guide réapparaissant par les cieux et la volonté du messager de Dieu.